Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob rau lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas yog tub ntsuag aub ntu ib ntawm no coj los tham pub rau peb tau mloog. Txawm muab tham tau zoo li cas los peb sib coj qab yaum caw nrog kuv koom mloog mus ib nyuag pliag tom ntej no seb yuav muab tham zoo mus li cas. Txawm muab tham tau zoo li cas los thov nej sawv daws zam lub txim pub thiab, vam tias nej yuav pab txhawb nqa kuv ua ntu zus mus. Txawm tus tsis tau subscribe pub kuv los thov pab subscribe pub thiab, đăng ký rau kuv thiab, txhawb dej siab kom kuv ho nquag tham dab neeg rau peb tau mloog txhua hnub los yog txhua txhua hmo, kom lub hnub thiab lub hli tsis xob ntev ntev xob lo lus rau peb xwb. Ces yog li no kuv muab tham xws li nram qab no. Txawm nyob rau ib lub caij nyoog yav ntuj qub qab uas qub qub puag thaum ntawd, muaj ob kwv tij nkawd nyiam ua lag ua luam, muag ntaub muag xov rau ub rau no txhua txhua Hmoob tej zej tej zos. Thaum no nkawd kuj ncig muag li no, nkawd kuj muag ntaub muag xov poob zoo kawg. Hmoob Nplog daum pub yib pub thawj lawv yeej yuav ntaub yuav xov heev kawg kiag nkaus li, ua rau nkawd kuj muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj. Thaum nkawd muag tas li no nkawd thiaj li rov qab los mus vaj mus tsev. Los txog vaj txog tsev poj niam me nyuam qhuas qhuas nkawd tias nkawd mas ua luam mas nce tes tshaj plaws, muaj nyiaj tshaj plaws. Thaum nkawd los txog hauv lawv lub zej lub zos tsuas yog ob kwv tij no thiaj yog ob tug muaj nyiaj tshaj plaws xwb, ua rau tib neeg mas cav ncha nthi rau ub rau no hais tias ob tug no yog ob tug nplua nuj tshaj plaws nyob hauv lawv lub zos no. Thaum nrov ncha nthi li no thiaj li nrov mus txog rau cov neeg huab noj huab haus, lawv thiaj li tau soj ntsuam ob tug kwv tij ntawm no tej nyiaj tej txiaj seb nkawd muab cia rau qhov twg qhov twg, thiab nkawd rov qab tawm lub sij hawm twg tuaj mus ua lag luam. Cov tub sab ntawm no mam li tos kev huab noj huab haus xwb, los yog mam los tshawb tom vaj tom tsev thaum nkawd twb tawm mus kev deb, xws li yog rov qab mus muag ntaub muag xov ntawd, ces cov tub sab huab noj huab haus ntawm no mam li los tshawb vaj tshawb tsev. Ces tseem nyob rau lub caij nyoog rau tom qab ntxiv thiab ua rau nkawd kuj tsis mus lawm. Nkawd kuj los nyob zoo li tus pej xeem ua liaj ua teb lawm xwb. Ces tau ib ob lub hlis tom qab, Kuam Lwm no mas ho yog tus tij laug, ho tus kwv ntawd mas ho ua Tooj Lwg. Thaum no Kuam Lwm tus poj niam kuj yog muaj me nyuam thaj tsam li tsib rau lub hlis uas twb yuav yug lawm, ces nkawd thiaj tsis tau mus ua lag luam lawm. Ces thaum no nkawd ob me kwv tij thiaj li tau muab ncua kom uas poj niam los yug me nyuam tso, kom nkawd ho tau tes mus ua lag ua luam ntxiv. Nkawd tseem nyob nyob mus rau li ob peb lub hlis tom qab xwb, thaum no Kuam Lwm tus poj niam kuj yug tau ib tug me nyuam uas yog tus tub kuj ntxim hlub kawg. Ces lawv kuj tseem muab tis npe hu ua Xeeb no. Mas tus me tub Xeeb ntawm no kuj yog ib tug uas dawb thiab zoo nraug ntxim hlub kawg. Ces thaum Kuam Lwm tus poj niam ntawm no nws twb pauv hli tas lawm peb hlis, tus me nyuam muaj peb lub hlis rau plaub hlis ntawd, ces nkawd ob me kwv tij rov qab mus ua lag ua luam muag ntaub muag xov rau qhov txhia chaw. Thaum no nkawd thiaj li mus txog rau ntawm ib lub zos Hmoob kuj tsis loj pes tsawg thiab, muaj tsib rau yim Hmoob xwb. Nkawd thiaj li mus thov chaw so nyob rau hauv ib hmos kaj ntug. Tag kis nkawd mam li mus. Ces thaum nkawd twb mus mus muag nkawd tej ntaub tej xov rau ub rau no twb yuav tas lawm tiag tiag li, tshuav daim puav lawm xwb. Ces thaum no nkawd thiaj li sib sab laj hais tias tshuav tsawg tsawg li no lawm xwb, ces nkawd rov qab muab thauj los vaj mus tsev tso. Nkawd mam rov qab mus thauj ntxiv mam li rov qab coj mus muag dua. Thaum nkawd twb sib tham tas li no nkawd thiaj li tov loo los mus tsev. Ces thaum nkawd los mus txog tom ib tog kev xwb tsaus nkawd ntuj lawm, nkawd thiaj li pw. Nkawd thiaj li los rauv taws ua hmo noj tag ces nkawd pw. Pw pw ua li cas ib tag hmo, Kuam Lwm ho npau suav pom hais tias Kuam Lwm tus poj niam hnav ib ce khaub ncaws dawb paug los hais rau Kuam Lwm hais tias, Me koj txiv, Yog koj mus ces mus hlub wb tus me tub nawb. Thaum Kuam Lwm hnov dheev los ua li cas ntuj teb ntsiag to, Kuam Lwm thiaj li xav tias, Cas npau suav phem tag mus no ne? Kuam Lwm thiaj li xav tias yog npau suav xwb, Kuam Lwm thiaj li rov qab pw lawm. Ces pw pw kaj ntug ces nkawd mam li sawv los ua tshais noj. Ua tshais noj tag ces nkawd mam li sawv kev los. Thaum nkawd sawv kev los li no mas ua rau yawg Kuam Lwm mas los nrawm nroos xwb, yeej tsis tshuam tos nws tus kwv ua Tooj Lwg li ntag. Nws yeej ua ntej deb li ntawm plaub tsib dag li ntag na. Thaum no ces tom vaj tom tsev ces tub sab uas huab noj huab haus ntawd twb tuaj txeeb nws tej nyiaj tej txiaj tag, muab nws poj niam tua tuag tab sis lawm. Ces tsuas tshuav tus tub uas yog Tub Xeeb ntawm no lawm xwb. Ua li cas tus kwv uas yog Tooj Lwg ntawm no, nws tus poj niam nyob nyob ua cas yeej tsis hnov Kuam Lwm ntawm no tus poj niam uas yog nws niam laus ntawd sawv los ua tshais noj li cas pheej hnov tus me nyuam Tub Xeeb no quaj quaj tas zog li. Thaum no Tooj Lwg tus poj niam thiaj li tau tuaj khob khob qhov rooj los yeej tsis hnov neeg teb li. Thaum no Tooj Lwg tus poj niam thiaj li tsoo laib los rau sab hauv tsev no, cas los txog vaj tse nkag nrig hom Lwm tus poj niam tuag tib tug mas liab ntshav tsuas, raug hniav ntaj hniav riam mas tsuav tsis tsho ntuag tag, ho pom tus me tub nyob saum lub txaj quaj quaj tib tug, tshaib tshaib plab thiab ntsia tus me nyuam no mas ntxim li uas nws yuav yoo tshaib thaum ib tag hmo los lawm. Ntshe tub sab twb tuaj nqa tej nyiaj tej txiaj thaum ib tag hmo los. Ces yog li no Tooj Lwg tus poj niam thiaj li khiav tag nrho mus hais kwv hais tij tuaj los mus saib tus poj niam no. Thaum mus hais kwv hais tij tuaj txog ces kwv tej tij tsis pom qab yuav ua li cas ces lawv thiaj li muab tu zam ua dab qhua tag lawm. Thaum lawv muab tu zam ua dab qhua tag ntawd mas Kuam Lwm thiab Tooj Lwg nkawd tsis tau los txog tsev vim nkawd mus ua lag ua luam kev deb kev ncua ntev lawm. Ces yog li no thaum tej kwv tej tij pom tau hais tias tshuav tus me nyuam uas yog Xeeb ntawd tseem mos mos ab tas zog, lawv thiaj li sib khoob khuab sib sab laj tsuag tsuag hais tias seb yuav muab rau leej twg pub mis tsam tshaib tshaib plab heev lawm. Ces thaum no lawv sib sab laj tsuag tsuag ces lawv thiaj li hais tias, Ub, tshuav nws tus niam ntxawm ntawm koj ne, muab rau nws tus niam ntxawm ntawm koj pub xwb. Ces yog li no thiaj li tau muab rau tus niam ntxawm pub, ces tej kwv tej tij thiaj li rov qab mus nyias vaj nyias tsev tas lawm. Thaum zoo li no nyias mus nyias vaj nyias tsev tag ces nyob rau ib ob hnub xwb, ua li cas Kuam Lwm ho los txog. Thaum no Kuam Lwm thiab Tooj Lwg nkawd los txog, ua li cas Kuam Lwm saib ntawm Kuam Lwm lub tsev ua cas yuav ntsiag to, tsis hnov pa taws ncho qhov twg tuaj li, ua rau Kuam Lwm twb pib me siab lawm, twb poob siab tag li lawm. Kuam Lwm thiaj li nrawm nroos los qhib kiag rooj saib kiag saum tsev, ua li cas ntuj teb ntsiag to, tsis hnov ib tug neeg nyob qhov twg li, qhov cub ces nphob xub xuav xwb, yeej tsis rauv tau ob peb hnub los lawm. Ces yog li no thaum no Kuam Lwm thiaj li khiav khiav mus tom Kuam Lwm tus kwv Tooj Lwg, seb puas pom uas mus cuav zos tod. Mus txog ces ho pom niam ntxawm uas yog Tooj Lwg ntawd poj niam ho puag puag nws tus me nyuam ces nws mam li khiav ceev mus puag kiag nws tus me nyuam ces nws mam li noog uas Tooj Lwg tus poj niam, nws tias, Niam ntxawm, es yog li no koj niam laus ho mus rau twg lawm? Thaum no ces thiaj li tias, tus niam ntxawm thiaj tseem teb rau tias, Ub, txiv laus, kwv Tooj Lwg neb mus ua lag luam ntev ntev ces tub sab twb tuaj muab koj niam laus no tua lawm, muab koj tej nyiaj tej txiaj nqa mus tag li lawm, es tshuav koj tus ua me tub ntawm no, ces kuv thiaj li nqa los nrog kuv nyob lawm xwb. Neb tsis txawj los ces peb twb muab ua dab ua qhua zais tag lawm. Thaum Kuam Lwm hnov li no ua rau Kuam Lwm mas chim siab thiab npau taws kawg. Kuam Lwm thiaj li tias, nug tias cov tub sab ntawd yog leej twg. Thaum no Tooj Lwg poj niam uas yog tus niam ntxawm thiaj tsis paub teb rau li, thiaj li hais tias tsis paub li na. Tag kis ntawd ces kuv sawv los ua tshais pub qaib pub npua cas saib ua cas koj poj niam ho tsis sawv li, yog niam laus tsis sawv li, cas me nyuam quaj quaj tas zog li ces kuv thiaj li mam li mus tsa na, tsa tsa cas tsis teb li, kuv thiaj li tsoo tau qhov rooj mus rau sab hauv ces koj poj niam twb raug tub sab muab tua liab ntshav tsuas ho nyob hnov tus me nyuam quaj quaj saum lub txaj tuaj xwb na. Ces Kuam Lwm hnov li no tas ces Kuam Lwm mob siab heev heev ces Kuam Lwm thiaj li quaj quaj nqa Kuam Lwm tus me nyuam los tom tsev no lawm. Kuam Lwm los txog tsev Kuam Lwm tu tu siab quaj quaj rau Kuam Lwm tus me tub Xeeb tias zaum no yuav ua li cas, koj tseem me me muaj 4 hlis xwb es leej twg pub mis rau koj noj. Kuam Lwm quaj quaj li no tag ces yuav tsaus ntuj lawm ces Kuam Lwm thiaj li nqa Kuam Lwm tus me tub tuaj mus rau tom tus niam ntxawm, nws tus niam ntxawm no pub mis thiab uas zov kom tau mis noj tsis txhob quaj quaj thiaj li tsau plab thiab thiaj li pw tau kaj ntug no na. Thaum Kuam Lwm twb muab Kuam Lwm tus me tub no tso rau ntawd nrog nkawd pw lawm, Kuam Lwm rov qab los pw tom tsev no. Ces yawg Kuam Lwm no chim chim tas zog li na, nws yeej tsis tsaug zog ib hmos li ntawd na. Nws xav tias yuav ua li cas li thiaj li pauj tau kev chim siab no na. Nws xav xav tau ib hmos ces nws tag kis sawv ntxov ces nws tseem tuaj saib nws tus me tub uas Tub Xeeb ntawm no na. Ces nws tseem hais rau nws tus kwv uas Tooj Lwg kom nkawd pab saib xyuas nws tus me nyuam es nws yuav mus ncig ob peb hnub kom nws siab nqig nws mam li los no na. Ces nws thiaj li los tom tsev no los npaj nyiaj npaj txiaj es ib hnab pais lawm. Thaum nws los ev nyiaj ev txiaj no mus mas yog nws yuav mus kawm tes taw ntawm nws tus xib fwb no na. Tab sis dab tsov hlob hlob li na, lub ntuj puag thaum ub mas dab tsov hlob hlob ces nws mus tsis tau txog nws tus xib fwb xwb ces tsov twb muab nws tom ib tog kev lawm na. Ces nws tus kwv tos tos cas tsis pom nws los. Thaum nws tus kwv twb tos tos tsis pom nws los li no ces tus kwv thiaj li tau pais nrhiav rau qhov txhia chaw los tsis pom li ces tus kwv thiaj li ua ib siab rov qab los mus saib tus me nyuam na. Ces thaum no Kuam Lwm tau raug tsov tom ya kev ya ncua li no lawm ua rau Tooj Lwg yog tus kwv tsis nrhiav tsis tau li no. Nyob ntawm Kuam Lwm tus me nyuam uas yog tus tub Xeeb ntawm no, ces ho muab tso rau tus Tooj Lwg ntawm no nkawd mam saib xyuas no na. Thaum nkawd saib xyuas li no ces Tooj Lwg nyob ces niam Tooj Lwg kuj hlub hlub thiab pub mis rau noj. Thaum Tooj Lwg tawm mus sab nraud mus ua lag ua luam kev deb lawm ces niam Tooj Lwg muab tso rau maum aub puag na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no nkawd Tooj Lwg nkawd tab tom muaj ib tug maum aub tab tom yug me nyuam. Tus maum aub ntawd tseem muaj muaj mis tas zog li ces niam Tooj Lwg thiaj li siab phem muab tus tub Xeeb ntawm no tso rau tus maum aub ntawm no puag na. Thaum twb muab tus tub Xeeb ntawm no tso rau tus maum aub ntawm no puag, ces tus me tub Xeeb ntawm no nws tshaib tshaib plab tas zog li na. Nws twb muaj li rau lub hlis lawm, ces nws twb txawj txawj nkag lawm ces nws thiaj li mus nrog tus maum aub pw li ntawd ces thiaj li xuas xuas tau maum aub lub mis ces nws thiaj li tau noj maum aub lub mis na. Maum aub thiaj muab nws rub rub los rau hauv qab ceg noj mis, ces nws tseem noj noj maum aub lub mis ces noj thiab noj lauj. Ces thaum no ua rau zej zog paub, zej zog tuaj pom hais tias tus niam Tooj Lwg ntawm no nws yeej tsis hlub tus me tub Xeeb ntawm no li. Ces zej zog hais tus niam Tooj Lwg ntawm no li na, ces ua rau tus niam Tooj Lwg ntawm no tseem ntxub lawv tas zaj tas zog li na. Thaum tus niam Tooj Lwg no ntxub ntxub lawv li no ces lawv tsis pom qab hais li cas ces lawv thiaj li muab tus tub ntawm no ua tub ntsuag aub no na. Ces nws lub neej tu tu siab kawg li na, noj maum aub mis loj xwb na. Ho tus kwv uas Tooj Lwg ntawm no los nws mus ua nws lag nws luam ces nws yeej tsis paub li na. Tus tub ntsuag ntawm no nws tseem noj noj aub lub mis thaum nws twb muaj lawm ib lub xyoos ces ho txawj pais thov mov ncig zej ncig zos noj lawm thiab na. Thaum nws mus thov thov mov ncig zej ncig zos no, tus txawj xav los kuj muab rau noj thiab na, vim lawv hlub hais tias nws noj aub mis loj xwb na, ces lawv thiaj li tau muab zaub muab mov rau noj. Ces nws mus thov ntau zaus no ces tus niam Tooj Lwg no thiaj li npau npau taws rau nws na hais tias cas nws mus thov noj theev tag npaum ntawd li, es hauv vaj hauv tsev tsis muaj los cas. Ces cem cem nws li no ces nws twb txawj txawj tu siab tas zog li na. Lam me me xwb los yeej tu tu siab lawm na. Ces nws tseem nyob li ob peb hnub tom qab xwb ces Tooj Lwg ho mus ua lag ua luam los txog, ces nws quaj quaj rau Tooj Lwg na, nws yeej txawj txawj quaj na, vim Tooj Lwg hlub nws dua ces nws quaj quaj rau Tooj Lwg na. Ces Tooj Lwg plhws plhws taub hau ces nws ntsiag lawm na. Ces Tooj Lwg nyob li ob peb hnub ntxiv xwb Tooj Lwg rov qab mus ua lag ua luam, muag ntaub muag xov rau tim tej Hmoob tej zej tej zos. Thaum Tooj Lwg twb ncig ncig mus muag Tooj Lwg tej ntaub tej xov no tag Hmoob yuav tas lawm ces Tooj Lwg ho muab yuav qaib yuav npua yuav nyuj yuav twm los coj los yug. Ces thaum Tooj Lwg coj Tooj Lwg tej nyuj tej twm no los txog vaj txog tsev ces Tooj Lwg kuj muaj ib daim nyuag teb nyob deb tsawv ntawm lawv lub zej lub zos thiab, ces Tooj Lwg thiaj li tau muab Tooj Lwg cov nyuj cov twm cab coj mus yug pem daim teb pem. Kuj yog tias daim nyuag teb pem nyob ib nyuag ncua deb tsawv thiab laj cab cov nyuj cov twm raws kev mus li los ces thiaj li tau muab tso pem. Tooj Lwg thiaj li tau hais kom Tooj Lwg tus no tau pais pw zov nyuj zov twm li no nyob rau pem teb. Ces tus me tub ntsuag aub ntawm no nws kuj nyob nram tsev vim nws tseem muaj 5 lub xyoos xwb, nws tseem tsis tau paub hauj lwm pes tsawg. Thaum zoo li no tus Tooj Lwg ntawm no rov qab mus muag ntaub muag xov dua lawm. Tus niam Tooj Lwg ntawm no thiaj li tau muab tus me tub ntsuag aub ntawm no xa mus zov nyuj zov twm pem teb, hais tias kom kav tsij mus nyob twj ywm pem teb tsis txhob los tsev. Ces thaum no tus niam Tooj Lwg no thiaj li tau xa tus me tub ntsuag aub ntawm no mus zov nyuj zov twm nyob rau pem teb ib leeg uas yam txaus tu siab kawg vim nws ib leeg tseem me hnub nyoog tseem mos heev. Ces nyob rau hmo no nws tsis tau luag li, nws quaj quaj tas zog li. Cas ib pliag zoj xwb ua li cas qhov rooj qhib nrov qev los kiag, ua cas ho yog nws txiv. Thaum no ces nws twb tsis paub nws txiv li na, ces nws txiv txawm los hais rau nws tias, Me tub, txhob quaj, txiv tseem nyob ntawm no, es txiv mam li ua koj luag, es txiv txhob ntshai. Thaum no ces tus tub ntsuag aub ntawm no thiaj li nrog nws txiv nyob nyob ib tag hmo ces nws tsaug zog lawm ces ua li cas nws hnov los cas twb kaj kaj ntug ho tsis pom nws txiv rau qhov twg li, xam qhov twg los tsis pom nws txiv li ces nws thiaj ua ib siab tsis nrhiav nws txiv li lawm ces nws thiaj li los yaws pem lauj kaub ua cas muaj ib tug qaib vom siab pem thiaj li saib kiag cas muaj ib qho mov tseem sov so thiab nws thiaj li muab tus qaib vom no coj los noj ntxuag qhov mov ntawd tag tsaus tsaus plab lawm. Ces thaum tsaus plab no lawm ces nws thiaj li mus tso cov nyuj coj mus noj zaub tag li. Ces nws thiaj rov qab los nyob pem lub tsev teb no los zaum tib pob quaj quaj xav xav hais tias, Ub, cas yuav mus txom nyem tag no nyob ib leeg li no. Ces nws tseem tu tu siab li no ces nws txiv los sawv ntawm ib sab ntawd mas nws txiv ntsia nws txiv hlub hlub nws kawg nkaus li na. Tab sis mas nws hnub nyoog tseem mos mos ces nws txiv tsis pom qab coj nws mus cuag nws txiv tus xib fwb uas yog Luam Phoj tus txiv hluas sam nyob puag tim lub qhov tsua ib leeg. Tos tus Luam Phoj ntawm no ho nyob ib leeg puag tim lub qhov tsua los yeej yog nws tej txuj ci khawv koob loj heev thiab muaj zog tshaj plaws li. Nws thiaj li nyob tsis tau koom zej koom zos, nws thiaj li tau txiav txim siab mus nyob ib leeg puag tim qhov tsua, yam tsis muaj leej twg mus txog thiab uas yuav paub txog nws qhov chaw nyob ntawm no kiag li. Tsuas yog tib tug Kuam Lwm uas yog nws tus phooj ywg ntawm no thiaj li paub nws qhov chaw nyob xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces Tus niam Tooj Lwg ntawm no nws yeej tsis hlub tus me tub Ntsuag Aub ntawm no li, muab tus tub Ntsuag Aub no ntaus ntaus tas zog li. Ces Tooj Lwg los hais ces thaum no niam Tooj Lwg thiab Tooj Lwg nkawd sib ceg sib ceg sib ceg ces niam Tooj Lwg hais tias kom kav tsij muab niag ntsej muag ntsuag ntawm no xa mus tsov nyuj lawm pem teb xwb, tsis txhob nyob lub tsev no nkim mov dhau lawm, mus lawm pem teb mus ua dab tsov luag lawm pem, mus saib nyuj pem. Thaum no Tooj Lwg los tsis pom qab ua li cas li ces Tooj Lwg thiaj li tau ua li Tooj Lwg poj niam hais, thiaj li tau muab tus me tub ntsuag ntawm no xa mus zov nyuj zov twm dua. Mas tus me tub ntsuag ntawm no nws twb muaj li 10 lub xyoo lawm, nws kuj loj pib tiav hluas tsum tsawv lawm, nws yeej paub paub tab, paub qhov txaus ntshai thiab tsis txaus ntshai lawm. Ces nws thiaj li hais rau nws tus txiv ntxawm uas yog Tooj Lwg nkawd hais tias, Neb tsis txhob sib ceg lawm, cia kuv mam li mus zov nyuj lawm pem teb. Ces nws thiaj li npaj zoj zeeg, ces thiaj ev ib qho txhuv pais nqa kiag rab siab kiag rab nyuag me nyuam riam xwb ces ev lub hnab khuam ces tseem pais lawm. Ces mus mus txog pem teb ces mam mus tso tej nyuj tej twm noj zaub. Thaum nws twb tso tej nyuj tej twm noj zaub tag, tsaus ntuj twb rov qab tav los kaw, ces nws tseem los quaj quaj tu tu siab. Ua li cas tam sim ntawd xwb ho muaj kiag ib tug txiv neej yawg hnub nyoog thaj tsam li 40 xyoo los hais kiag rau nws tias, Ub, me tub, ua cas koj yuav quaj tag npaum li koj li? Ua li cas koj tus txiv ntxawm lawv yuav tsis hlub koj li os me tub? Los txiv coj koj mus nrog txiv nyob me tub. Thaum no ces tus tub thiaj li hais tias mus los mus no ces tus tub thiaj li nrog kiag tus txiv tawm plaws nram zoov ces ob tug tseem mus mus txog ib lub roob ib lub hav mas loj liab cuam mas quaj ntshov nrooj puag saum tej kaum roob kaum hav tuaj xwb ces tus tub tsis tau luag li. Thaum no leej txiv thiaj li hais kiag rau tus tub tias kom tsis txhob ntshai, leej txiv tsav ntawm no, tub siab loj loj es kav tsij rau rau siab mus. Ces nkawd mus mus ua cas nkawd ho mus txog ib tsob ntoo vaj khaum loj tas zog li. Ces leej txiv thiaj hais rau tus tub tias, Me tub ntsuag, koj mus ntawm tsob vaj khaum ntawm koj es mus nqa cov nyiaj cov kub ntawm koj rau wb ev mus. Thaum no tus tub ntsuag thiaj li mus ceev mus txog ntua ntawm tsob vaj khaum ua li cas muaj ib co nyiaj co kub nyob ntawd tiag. Ua cas tus tub ib nyuag saib tom ntej, ua cas muaj ib pawg pob txha nyob ntawd ces tus tub tsis tau luag lauj no. Ces nws txiv thiaj tias, Me tub, koj tsij ev los mus wb thiaj li tau coj mus siv, thiaj li tsis txom nyem, koj tsij ev los mus. Ces tus tub thiaj li ua ib siab tsawv nkaus ob lub hnab ntawd nqa kiag los nram tus txiv, nws txiv nram no. Ces thaum nws nqa lub hnab nyiaj thiab lub hnab kub ntawd los txog nram nws txiv nram no ces nws txiv mam li qhia ib puas tsav yam rau nws tias cov pob txha ntawd ces yog nws txiv cov, ho cov nyiaj cov kub ntawd ces yog nws txiv li. Thaum nws txiv ev tuaj mus ces tsov muab nws tom rau ntawm tsob ntoo ntawm no lawm ces nws thiaj li tau tag sim neej rau ntawm no lawm. Ces tus tub thiaj quaj quaj tu tu siab. Ces leej txiv thiaj tias, Me tub, tsis txhob quaj lawm es los wb mus, tsam lig lig rau wb lawm. Ces tus tub thiaj li tsawv nkaus hnab nyiaj ev kiag, ces hlawv kiag leej txiv qab nkawd thiaj mus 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 txog ntua ntawm tus luam phoj. Ces tus luam phoj thiaj tias, Ub, phooj ywg, yog koj sav, koj tuaj los? Ces thaum no tus kuam lwm ntawm no thiaj li tias, Ub, tuaj los mas phooj ywg, tsis tau sib ntsib ntev no los es koj ua dab tsi xwb? Ces nkawd thiaj tseem sib tham sib tham ces luam phoj thiaj tias, Es phooj ywg, tus no yog koj tus tub los? Ces kuam lwm tias, Yog kawg, tus no kuv tus tub, kuv xav coj tuaj kawm txuj ci ntawm koj. Thaum no luam phoj thiaj tias, Tau kawg los mas phooj ywg, phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv no ntshe koj tus tub tsis nyiam xwb, yog nyiam mas tau kawg. Ces yog li thaum no kuam lwm thiaj li tau muab kuam lwm tus tub cob rau luam phoj sab tes qhia txuj qhia ci rau. Kuam lwm thiaj li hais rau luam phoj tias, Ub phooj ywg, tej zaum kuv tuaj li no xwb es kuv xav kuv tus tub tuaj kawm xwb es kuv rov qab lawm es koj qhia kuv tus tub kom tsim txiaj. Ces luam phoj thiaj li tias, Ua li ntawd mas phooj ywg, tsis txhob poob siab, kuv mam li qhuab qhia koj tus tub kom tsim txiaj. Ces thaum no kuam lwm thiaj li rov qab tig loo los txog tau ib tog kev no xwb ces tseem khoov qis zoos qis zoos ces ua tsov kiag lawm. Ces thaum zoo li no Luam Phoj thiaj li paub tau tias Kuam Lwm tsis muaj txoj sia nyob lawm, yog tsov lawm xwb. Ces yog li thaum no Luam Phoj thiaj li pib los qhia Luam Phoj tej txuj ci khawv koob rau tub ntsuag aub ua ntu zus mus. Thaum tub ntsuag aub twb kawm mus tau tsib rau lub xyoo, ua rau tub ntsuag aub kuj kawm tag tus txiv laub sam Luam Phoj ntawm no tej txuj ci khawv koob, kuj ua rau tus tub ntsuag ntawm no tshaj lij thiab muaj peev xwm muaj zog tshaj qub lawm ntau li ntau tau. Thaum tus tub ntsuag aub ntawm no nws twb kawm tiav cov txuj ci ntawm no, nws twb muaj hnub nyoog 15 16 lub xyoo lawm. Ho ntawm nws tus Luam Phoj uas yog xib fwb hauj sam ntawm no kuj laus zuj zus lawm. Nyob nyob muaj ib hnub, tus Luam Phoj ntawm no tseem hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, koj twb kawm kuv tej txuj ci tiav tag lawm. Zaum no kuv qhia txoj xuv thaib no rau koj lawm xwb, txoj kawg nkaus ntawm kuv tus kheej uas kuv muaj los ntawm ob peb tiam neeg dhau los no. Txoj no yog txoj zoo tshaj plaws, kuv yuav muab qhia rau koj kom koj yuav thiaj li tau khaws siv mus yav tom ntej. Ho kuv laus laus lawm ces kuv tsis paub xyov kuv nyob txog hnub twg li. Ces tus txiv laub sam ntawm no thiaj li txiav txim siab los muab nws txoj khawv koob uas yees ntsuj muaj zog tshaj plaws coj los qhia rau tub ntsuag aub, yog tus tuav mus rau yav tom ntej. Ces tus tub ntsuag ntawm no nws twb kawm tau peb lub hlis ces mam li kawm tiav txoj ntawm no. Thaum nws kawm tiav txoj ntawm no ces tus txiv laub sam tau hais rau nws hais tias kom tsis txhob coj mus qhia rau leej twg, yog tus neeg uas nws ntseeg siab tshaj plaws thiab thaum uas nws laus laus lawm nws mam li qhia rau xwb, es tsis txhob muab coj mus qhia ib tsam lawv ho muab coj los siv tua yus pov tseg thiab. Thaum no tus tub ntsuag kuj tau teb hais tias, Ua li ntawd, kuv mam li yuav li koj hais. Ces nkawd tseem sib tham li ntawd ob peb nyuag lo ntxiv xwb ces tseem nyob los mus rau ob peb hnub tom qab ntxiv xwb, tus Luam Phoj ntawm no nws tseem tau laus laus lawm ces tag nws lub neej txoj sia uas nyob saum no lawm. Ces nws tau tag sim neej ces tus tub ntsuag ntawm no muab nws coj los mus faus ntawm lub qhov tsua ntawd. Thaum tus tub ntsuag muab nws coj mus faus tas li ntawd, ces tus tub ntsuag thiaj li nyob nyob ob peb hnub ces nws ib leeg xwb ces nws tsis xav nyob lawm. Ces nws thiaj yuav tawm taug kev los mus nrhiav seb puas muaj zos Hmoob nyob rau qhov twg, es nws yuav los nrhiav poj nrhiav sev, vim nws tseem hluas hluas, nws tsis tau muaj neej, nws tseem xav xav muaj poj niam, me tub me nyuam los yav tom ntej. Ces yog li no peb los mloog tub ntsuag aub ntu ib ntawm no muab coj tham xaus li no xwb, sib cog qab taug lw mus mloog ntu ob txuas ntxiv tom ntej thaum tub ntsuag aub tawm mus nrhiav zos Hmoob seb yuav zoo li cas, thiab ntsib teeb meem sib ntaus sib tua npaum li cas ntxiv, thiab yuav zoo mloog tshaj qub qhov no ntxiv. Tsoom saib sawv daws, thov pab nias subscribe rau kuv thiab. Vam tias nej yuav noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus thiab sib ntsib dua.